Ataasinngornermi junior nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Sinersortaat Sarfaq Ittuk Arsuup ungasinngisaanni sikorsuarnut mattussaaqqasoq Arctic Umiaq Linemi pisortaq Aviâja Lyberth Lennert oqarpoq. Sarfaq Ittuk ilimagineqarpoq aatsaat sisamanngorpat avannamut ingerlaqqissinnaassasoq. Tassami silamik ilimasaarut naapertorlugu anori aatsaat sapaatip akunnerata tulliani allamut saqinissaa ilimasaarutigineqarmat. Ilaasullu naammagittartut ajunngitsullu Arctic Umiaq Linep pisortaata nalunaarutigaa. Umiarsuarmilu utaqqineq atorneqarluartoq oqaatigineqarpoq. Ilaasummi imminnut aliikkusersoqatigiittarsimapput. Taavalu timersornersilarsuanut. Arctic Winter Gamesimi nukappiaqqat juniorit futsalimi finalemi Alaskamiunut unammereerlutik kuultinnapput. Kalaallit nukappiaqqat juniorit unammigamik 8-2-mik ajugaapput. Nukappiaqqat kisimik angusarissaanngillat. Niviarsiaqqallu mikinerit aamma finalemi Albertamiunut unammigamik 12-1-imik ajugaarujussuarput. U14-ini nukappiaqqat aamma Jamalimut finalimut unammigamik assut pissangatitsisimapput, kinguarsimariarlutik anden halvlegimi 3-2-mik ajugaagamik, taamaasillutik kalaallit futsalimi unamminermi pingasunik kuultinnapput. Sølvinnappullu kalaallit niviarsiaqqat juniorit taakkua Nordvest Territoriesimut finalemi unammigamik 4-2-mik ajorsarmata. Arctic Winter Gamesimiivinnassaagut. Isikkamik arsarlutik unammisut kisimik angusarissaanngillat, aamma kalaallit suloqartartut, tassa badmintonertartut, angusarissaarput. Angusarissaartut ilagaat Tina Amadsen Rafaelsen. Tina kalaallini kisiartaalluni pingasunik kuultinnappoq. Angusarissaartut aamma ilagaat Killi O. Svendsen, taanna kuultit marluk sølverlu ataaseq pissarsiarai. Taamaasillutik Arctic Winter Games 2018 unammiuaarnermi kalaallit katillugit 65-inik ujaminnapput. Kuultit 18-it, sølvit 25-t, bronzillu 22-t. Sapaatiummat Arctic Winter Games Hay Riverimi naggataarnersiorneqareersorlu bussi kalaallinit 50-inik ilaasoqartoq Yellowknifemit ingerlaartilluni kussinermut ingerlaannartoorpoq, ajoqusertoqanngilarli. Kussinermut nakkarmat ilaasut tupassimaqaat, ajutoornerullu kingorna kalaallit saamit busserisaanut ikitinneqarput mittarfiliarneqarlutillu. Bussertitsisutta aallaqqaammullu aqqutissarput maleqqissaanngikkaa malunnarami arlariullutalu saamerlermi issiagatta aallaqqaammulli pissangavugut. Apuutingaalerlutalu sangorissami narluinnartoorpoq kussinermullu nakkarluta. Sungiusaasoq bussimilu ilaaqataasoq Flemming Enquist taama oqarpoq nangillunilu. Qujanartumik aput aqitsuinnaq aqqusaaratsigu arriitsuararsuarmik unikkiartorpugut, qujanartumillu ajoqusertoqanngilaq naak tupaqqasoqaraluartoq. Taavalu nunanut allanut. Atsianik ilusilersuisartoq Tuluit Nunaanneersoq Anna Paulus tyggegummi aqqusinermi igiinnarnikut katersoriarluni skuuliortalerusuppoq. Tyggegumminillu katersinissamut atatillugu Anna sanaartorpoq ilioraavissanik aamma tyggegummit atorlugit sanaamik. Tamakkulu sumiiffinnut assigiinngitsunut ilioqqarneqassasut oqaatigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqaguagu allanut nutaarsiassaqarluta uteqqikkumaarpugut.